Bagak sipangkabahen. Ndang si gabe ijing be ho de. Gabe si botak nama. Betul. Pas. Betul. Anggo sangkadaboan si botak nama. Betul. Jangan lupa dibagikan. Subscribe, subscribe. Subscribe. Subscribe juga ya. Sungguh. Kabar beda di Susui. Tuyul, betul, tuyul, memang tuyul. Bagak baen hepengmu, Bos. Bagak baen hepengmu, Marta, Bortijak. Pokokna ise na manonton on, hepeng ni do hubuat hami annon malam. Mate. Anggo hamu pe jamok-jamok pe hamu. Ise na so mambagihon. Ko hepeng ni tangkon nami. Makana bagihon hamu da. Molo ndang baen hinan bawang putih i dompet i. Ndang tolap tong bawang putih, itangkis. Huboan bawang merah. Alana on, tuyul keluar na baru do tahun 2020. Ndang boi kredit. Langsung cash. Cash do on. Pokokna unang lupa hamu mambuat 00 annon bodari. Asa husubscribe jo ba. Oke, betul. Jangan lupa jo bagihon da. Sabulus. Dohot like da, like. Molo ndang hepengmi do itangko hami annon bodari. Molo ndang bagihon hamu, hepengmi do buat hami. Ai dia bapakta, weh. Bapakta, ai dia, bapakta. Ai dia bapakta, eh. Bapakta. Jo, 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 so, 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 so. Adong halak Amerika manonton. Ndang marhepeng au bah ito. Lak boha pe harga 2000 pe iparar hami do. Mate, anggo pe tuyul jadi-jadian. Ndang tolap barang mengkel. Ndang tolap barang mengkel. Hubula ma? Hubula ma? Asal ise so bagian hepeng ni tangko hami. Oke, perkenalkan, saya Jack Storus Pane. Asal Dolok Sanggul, Stai, Bogor, Cibinong, umur 24 tahun. Cita-cita pengen jadi tuyul. Keluarga yang berencana. Bahasa toko, pakai aja dirimu. Nama saya Tuyul dan Mbak Yul. Oke. Musim gundul ate. Oke. Asa huaha jo komentar ro da. Musim gundul ita ate ito, ndang na musim ito, memang na lagi ndang adong be hepeng nami. Bagikan da. Asa ise na so bagihon, hepeng ni tangko hami ndang da. Bagihon. Palanya kayak jin tomang inna. Ndang jin hami, ndang jin. Tuyul. Tuyul. Ba. On ma keluarga terbaru. Tanpa disuruh datang, tanpa diantar pulang. Seram. Sahali bollang sude tu kamera. Memang betul. Bakso, bakso, bakso. Ndang laku bakso, hepeng do. Hepeng do, hepeng. Apalagi na merah. Tindak hamu sude mane marjejer. Ndang boi tindak hami sude, alana hami tuyul harus jongkok. Alisnya, alisnya barang, barang botong icukur on. Molo icukur hami on, molo icukur hami on. Hamu, hepengmu itangko hami on, bereng. Molo icukur hami on, gabe adong antina. Molo ibaen hamu bawang putih di dompetmuna i, mutul. Haga inna. Ai seram ma jo angka manusia on. Ndang manusia hami, tuyul. Hubola ma. Hubola ma. Eh? Tuyul. Ada bapak, ada bapak. Bapak na, bapak na, bapak, bapak. Horas. Odo mangna, odo mangna. Hei. Horas. Horas inna. Apa horas? Apa itu horas? Horbo, horas bo. Ise so bagihon. Molo ndang ibagihon hamu, mago hepengmuna annon bodari. Jenggotnya kayak kambing. Bandot. Nah, hubola ma. Bola ma? Eh? Siluman jadi-jadian. Wah, siluman jadi-jadian. Nga jadi tuyul hami, ndang siluman jadi-jadian be. Hera na hutan do na markalung on. Betul. Betul. Ngomong opo? Opo iku? Iki, iki oko. Pamate. Tembus, tembus 200. Tuyul dan Mbak Yul. Betul. Betul. Ndang manangko hami malam on. Molo tembus do annon 200, manangko hami malam. Manangko do hami. Hepengmu dibuat hami. Maco, bukan maco, memang udah tuyul. Coba dulu, angkat dulu jempol, siapa yang suka cowok botak? Coba, coba dulu. Siapa yang suka cowok botak? Soalnya kami udah diputusin ini. Udah diputusin cewek-cewek kami. Malu katanya dia orang itu. Bang, gua ngerti bahasanya. Ora popo, ora popo, ora popo. Ora popo. Kasih challenge yang bagus, Bang. Challenge. Challenge. 02, 02. Jangan lupa beli 00 nanti malam buat nomor Hongkong ya. 05. Soalnya kami bisa juga terawang nomor togel. Manangko pe taho hamuna cuek do au disi, Ces. Hepengmu ma annon hubuat hami. Hepengmu, alana ho baru mambuka hutang hami. Hepengmu buat hami. Bereng. Molo mangan lalo ho, molo mangan lalo ho. Hepengmu buat hami. Hubola ma? Eh? Hubola ma? Hubola ma? Bolahon. Hubola ma? Bola. He, madu. He, hubola ma? Hah? Kompak. Au do bapakna. Hubola ma? Iya, memang kompak kami lagi. Kami satu kontrakan. Soalnya ini musim corona, jadi kami kehabisan duit. Jadi kami mau maling nanti malam ini, mau beraksi. Botak ting tong. Betul. Botak ting tong. Oke, tulangku, Kamson. Ini udah botak kian tu HP. Sudah botak ini, Bos. Padahal komentarnya belum tembus itu. Nga hubagihon Laiho Bing. Oke. Oke, oke. Jangan lupa subscribe juga, subscribe juga, subscribe. Oke. Like, like, like. Molo nga bagihon Laiho, aman ma hepengmu, dang boto nami be. Aman ma hepengmu, Lai, aman, aman. Aman ma hepengmu, dang boto nami be. Eh, boasa dang diajak hamu? Dang olo hami. Dang olo hami. Jolo bagihon jo. Bagihon jo. ATM inna le non na sian. Dang iboto hami mar-ATM. Jujur dai, hepeng cash do di hami. Na mera, i do itanda hami hepeng. Na mera. I do itanda hami hepeng. Ai aha do on ompung? Dang ompung hami. Hardolin hadir. Hepengmuna aman do hubuat eke. Barang adong be hepeng nami, makana gundul hami. He, bisa on. Ang ini be. Marsiberengan jo hamu Lai, dia do parsilap ni. Hubola ma? Eh? Hubola ma? Hubola. Hubola ma? Eh? Hubola. Hubola. Oke. Mansuri na botak on dainang. Irem, irem, irem. Mansuri na botak on inang. Irem, irem, irem. Pariban na boha do na tulang paribanmon. Pariban na boha do na tulang paribanmon. Pariban na boha do na tulang paribanmon. Hubola ma? Mansuri na botak on dainang. Irem, irem, irem. Mansuri na botak on dainang. Irem, irem, irem. Pariban na boha do na tulang paribanhon. Pariban na boha do na tulang paribanhon. Pariban na boha. Maju, maju. Akhirnya bakso ini. Akhirnya bakso. Akhirnya bakso ini ulu. Tokok. Acik do Lai, acik do Lai. Unang jo tokok Lai, acik do. Tembus 200, hubuka salawarhu. Eh, na oto ma on. Ndang adong isop mesum. Ndang adong isop tae, unang pabege-bege. Pokokna tuyul. Boleh lu aku bapak nami. Ini ma bapak nami si kurang ajar. On ma bapak ni tuyul na kurang ajar, so tarpisang. Hubola ma. Hubola ma. Takal ya sabadak ya. Ndang si Upin, si tuyul do. Bah, si Upin inna. Ise na so mambagihon, hepengna tangko hami. Ise na so mambagihon, semago hepengmuna i. Ale unang lului hamu hami da. Unang lului hamu hami. Jangan lupa juga subscribe. Molo mago hepengmuna i, unang paboaboa tu hami da. Ekkel mile torus, coba ma jo marsiberengan hamu Lai. Iya. Maka tingki jo mekkel puang ancik butuhangku. Bukan cik dope ndang marbutuha. Iya. Hubola ma? Eh? Hubola ma? Eh? Marlumba loakon. Betul. Tuyul pakai sempak doang. Ah, udah dokon. Tuyul pakai sempak doang, tolong pakai sempak. Nggak ada sempak. Nggak punya sempak. Memang saya harus aja. Udah habis sempaknya. Jadi yang aslinya aja nanti kelihatan. Apa lagi, apa lagi, apa lagi? Musim corona tor muncul tuyul ate. I do ala ndang adong pe hepeng, ndang adong pe hepeng. Manangko nama hami. Tangko hami hepengmi, eh? Molo ndang ibagihon ho, tangko hami hepengmu. Hepengmu tangko hami, molo ndang ibagihon ho. Harus ibagihon. Oke. Oke. Berarti manangko hami annon malam. Manangko hami annon malam. Nga 203 manonton. Tembus 200. Tembus. Boha do muse hera kumpul soli ninna. Ai dokkon tuyul dan bayul. Iya. Bola ma ho, eh? Eh? Oke, perkenalkan satu-satu. Hera Kelapa Muda puang inna. Hera Kelapa Muda puang inna puang. Iya. Oke. David Manullang ahu bagihon tu lima grup. Hurang dope itambai muse. Hubola ma. Hutangkon do hepengmi, Bang. Hutangkon do hepengmi. Cocok do mambobol, Bang. Ndang laku mambobol, Bang. Hepeng cash do i hami. Ndang itanda hami, Bang. Iya. Ndang itanda hami. Hepeng nami itanda hami, ate. Beli kepalanya satu buat jaga. Bah, jangan. Ini harga mati. Bah, harga mati do. Jangan sitawar-tawar so. Hera Upin lah. Hubola ma? Eh? Hubola? Eh? Hurasana. Pokokna tembus 1000 komentar do hamu angka. Daong, ndang ansi 1000 komentar on. Ndang ansi. Botak ni so, si botak. Jangan, jangan, jangan. Malam ni beraksi dah. Hati-hati. Iya, betul, betul. Sipak kina hepengmu. Iya. Alai angka marga aha do hamu angka tu. Aku marga Sitorus aku. Silaban. Kau, kau, ini Manullang, ini Manullang. Ini? Silaban, Silaban, Silaban. Silaban, Silaban. Tuyul ini, tuyul. Ai boha do inna Hutagalung. Tiko Hutagalung, bagak obukmu bahen inna. So adong di obuk. Eh, baru. Hubola ma? Eh? Hubola ma? Kami bukan second, tapi kami keluaran terbaru 2020 pas musim corona. Mati. Botak penanggal corona ate le. Betul. Betul. Tanda sian Toba ate angka tuyul. Ai boasa. Ai boasa singkop inna Ulpit inna. Ngeri, Pak. Hubola ma? Eh? Hubola? Hubola ma? Toni bulehon. Marsuri na botak unda inang. Ida, ida, ida. Futsal ma hita beta. Botak FC. Ndang botak FC le. Tuyul FC. Baru pas. Angka tuyul, is angka tuyul, kompak tawa. Narapidana, betul. Baru kaluar paham. Aparakku muse do si Manullang i. Oke, mantap. Oke, mantap. Ah, si bulai lah, si bulai. Ale le, apara pe tong do itangko hepeng na. Itangko hepengmu inna. Agi apara. Ai dia do marga Manullang i, nyon, marga Manullang nyon. Nyon, on do, on do ahana. On ma sapudan. On do songgolna, on do songgolna. On do songgolna tuyul. Jadi angka ise adong hepengna. Botak. Ito, isimpa-simpa ma hepengna ke, eh? Eh, hepengna. Alana malam on beraksi do hami. Edak mangan be puang. Ate. Bola ma. Asa di bagas botak i. Oke, hubola, hubola ma. Lagu hera tuyul. Ndang hera tuyul be, nga tuyul. Betul. Hera bola gacop inna, betul. Betul. Tabo do ra pastapon. Tabo ia pastap mana? Pastap. Asa hubola. Hubola ma?